Hello, welcome back to our YouTube channel. Yarui katonga ringphāser leida shitsangai. Ishi driving school wui video hi upload masāmada kasāng kahaina. Kha ajava, khonchingching eina leikasābing vang, atam hi kashokmida lei. Ajava ishi driving school li leida khalei katamnaobingli interview makhuimara. Kha aja shungda ishina kathāmei tamli, kala kashok kazang kathāmeili, kajibing hi details eina hānglu. Course akhali 2 weeks tammida lei. Working days in hour hi Monday to Friday, kala 1 hour in a day. Driver akhana theiran saikora chi tammida lei. Chibing chiya, steering mashungda kasing, ground li zatkaphok eina khangasam, gear kashin, amaili kakā kala katā, reverse kasā, kala signal kathā tammira kajibing hi kuplāk eina tammida lei. Kupaida theingaibingna phone number li contact sāmipaira. Course duration hi khanina leida lei. Khaisāda full course hina hapta khani, kala half course hina hapta akha. Kala thangkhamang tamkhuingaibingnala matamkhuipaira. Ishi driving school hili tamngaida khalei katongali welcome sāda lei. Ishi shift hi ngathor, ngashun kala ngazin da kathum eina leida lei. Kala timing hi kachaowui ningchāng ashurda. Ukhrul Motor Driving School hili tamkhuikahai katongali ishina certificate hi mira. Kala driving license hi sāmipaira. Address na Hungpung Tumei Junction. Leishiya tongnaobing, aja shungda ishi Ukhrul Motor Driving School li nathumwui katonga khavang ningshihaira. Aruila kavāki kajili nathumwui katonga khavang ningshihaira. Ishiwui mathang episode pali samphanghaosei.